السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات مادة Gestion de Production. Tout d'abord, dans cette vidéo, donc, on commence par donc, le diagramme Gantt. Alors déjà, dans les vidéos précédentes, nous avons vu, bien sûr, le réseau PERT ou bien le diagramme PERT. Tout d'abord, dans cette vidéo, on va voir le diagramme, diagramme Gantt, la définition. Et que signifie le diagramme Gantt? Quelle est la méthode et la démarche pour tracer le diagramme Gantt? Quel est l'objectif du diagramme Gantt? Plus, donc, on va voir un exemple sur le diagramme Gantt. Alors, donc, le diagramme Gantt est un outil utilisé en complément d'un réseau PERT en ordonnancement et en gestion de production ou bien gestion de projet, et permettant de visualiser dans le temps les diverses tâches composant un projet. Alors, tout simplement, déjà, nous avons vu l'introduction générale de la gestion de production, c'est ce qu'on appelle les étapes de la gestion de production. Parmi les étapes de la gestion de production, on a ce qu'on appelle l'ordonnancement, ou bien c'est ce qu'on appelle la planification de la production. Il y a un écandéro traité les amriyat l'intagia d'Achille Sharika. Sachant que, bien sûr, on a les méthodes les plus utilisées pour planifier la gestion de production. On a ce qu'on appelle la méthode PERT et la méthode Gantt. Donc, la méthode PERT, déjà, nous avons vu. Mais aujourd'hui, donc, on passe sur la méthode Gantt. Sachant que la méthode Gantt, ou bien le concept Gantt, a été nommé après donc Ernie Gantt, ingénieur américain qui a publié la description du diagramme en 1910 et est encore aujourd'hui la représentation la plus utilisée. Bien sûr, donc, la plupart des sociétés nationales ou bien internationales donc utilisaient la méthode Gantt pour gérer et planifier la gestion de production des produits ou bien des semi-produits au sein des ateliers ou bien des usines des entreprises. Alors, donc, que signifie le diagramme? Donc, la construction du planning passe par la modélisation des réseaux de dépendance entre tâches sous forme graphique. Alors, tout simplement ici, donc, la société ou bien le chef de la production fait la planification des différentes tâches sous forme des diagrammes. Il s'agit d'une décomposition structurée du travail. Elle fait décomposer le projet en sous-ensemble plus simple. Donc, c'est l'office du travail. Plusieurs représentations existent à la base de toute construction de planning. La technique Gantt. Donc, on a trois structures ou bien trois techniques. On a la première technique, c'est la technique Gantt. Le planning à barre. Donc, tout simplement, on peut schématiser ou bien planifier la gestion de production sous forme des barres. Et en plus, donc, la tâche PERT, la méthode des potentielles étapes et planning des tâches. Donc, on peut planifier les tâches sous forme des rangs ou bien sous forme des cercles. Et le réseau, le dernier réseau, ce qu'on appelle le réseau des antécédents, la méthode des potentielles tâches. Alors, donc, Galina Bnisba et Annie Bachendiro, تنظيم وكذلك تخطيط لعمليات الانتاجيه داخل الشركه دونك عندنا ثلاثه ديال الامكانيات يا اما كنديروها بلا ميثود غانت او لا ميثود بيرت او لا ميثود ديال انتيسيدون alors donc déjà nous avons vu la méthode PERT mais donc on passe la méthode Gantt donc pour gérer l'ordonnancement de la gestion de production. Donc, le diagramme Gantt. Le diagramme Gantt est la technique et représentation graphique permettant de renseigner et situer dans le temps les phases, les activités, les tâches et ressources de projet. Alors, tout simplement, on peut planifier ou bien schématiser les différentes tâches sous forme des graphiques, bien sûr, pour donner des informations initiales ou bien des informations nécessaires pour fabriquer un produit ou bien pour donc utiliser quelques tâches de poste, etc.
دونك راه كاملين. اي واحد ملي كيكون في الشركه يعني ملي كندخلوا للوزينات او لا شي بلاصه ديال لي زاتولي، دونك كتكون معلقه في الحيط واحد لافيش يعني ديال لا برودكسيون ديال هاد البرودوي، يعني فيها كل بوست اشنو خصو يدير، شحال خصو يجلس ديال الوقت عنده باش يصايب هذاك البرودوي اكسيتيرا. دونك هذا كيكون عندنا يا اما كيكون عندنا بلا ميثود بيرت او بلا ميثود غان. دونك البيرت قلنا انها كتكون عندنا على شكل دائره، دونك كنديروا فيها لو نون ديال لا تاش وكنديروا فيها لا دات بلوتو اي لا دات بلوتار، سي لو ميم كوب بالنسبه يعني لو دياغرام غان. دونك مي لا ديفيرونس انتر كو يعني بالنسبه لا ميثود غان كتكون عندنا سو فورم دي سيركل، مي سي كيكون عندنا سو فورم دي دونك ديال لي غرافيك. الوغ دونك بالنسبه اون لين اون ليست لي تاش اي اون كولون لي جور، دونك سيمين او موا اكسيتيرا. دونك هنا كيكون عندنا على شكل ديال خطوط، يعني خطوط كتكون يعني الخطوط كتكون متوازيه يعني على حسب النهار على حسب الشهر على حسب يعني السيمانه والايام اكسيتيرا. دونك هادو كيكون عندنا بالنسبه اون فوا يعني كومون تراسي هاد لو دياغرام غانت. دونك لي تاج بوف سو سكسيدي او سو رياليزي اون باراليل انتيرمون او بارسيالمون. دونك يكون عندنا يعني هذوك لي طاش كيكونوا ملي كنبغوا نرسمهم كيكونوا عندنا متوازيين، يا يعني اما كيكون عندنا متصلين طوال اولا كيكونوا عندنا بارسيال يعني مقطعين اكسيتيرا. دونك هادو بالنسبه يعني لا ديفينيسيون ديال لو دياغرام. دونك اون باس لو رول دو دياغرام دو غانت. دونك لو دياغرام دو غانت بيرمي دو بلانيفي لو بروجي اي دو روندر بلو سامبل لو سويفي دو سون افونسمون. سات ميثود فيزويل اي افيكاس لورسكيل ساجي de lister un vingtième de tâches au-delà la lisibilité est compromise et elle convient d'utiliser PERT. Alors donc tout simplement ici donc qui connaît le diagramme Gantt ou un autre qui حدد لينا مثلا بتنصيب واحد البروجي بتدير شي حاجة يعني كندير لها واحد لا بلانيفيكاسيون ديالها كنحدد ليها يعني المراحل ديال القيام بذلك الشيء اكسيتيرا. مثلا كي قلنا الا بغينا نصايبوا واحد الطاجين قبليه يعني كنفكر اول حاجه خصني نتقدى الخضره خصني نتقدى اللحم، من بعد خصني نقطع اللحم الخضره خصني نغسل اللحم خصني نديرو تشحار اكسيتيرا. دونك هادو سو سون دي طاج او بيان دي زيتاب بور فير لا برودكسيون دان طاجين. دونك هنا يعني يعني بيان سور توت لي زوبيراسيون دو نوتر في. دونك هنا اون اوتيليز واحد لا ميثود تراديسيونيل، مي سي اون فوار يعني كومون شيماتيزي اي بلانيفي هاد لي ميثود او بيان لي تاش تراديسيونيل سو فورم دي تاش سيستيميك او بيان دي تاش سو فورم بيان سور دي غرافيك اكسيتيرا. الوغ دونك ملي كيكون مثلا هادوك لي تاش كنحاولوا اننا نديرو كل تاش شحال فيها ديال الوقت غادي نجلسو فيها، شحال يعني شحال ديال مثلا يعني شنو غادي نديرو فيها هذيك لاطاج اكسيتيرا. دونك هنا كيكون عندنا سو سون دي دونك ديال لي سينيفيكاسيون دي تاش اي لا دوري اكسيتيرا. الوغ دونك بالنسبه لي كومبوزون دو دياغرام غان. دونك لي دياغرام غان اشنو كيكون عندنا فيهم، شنو هما العناصر اللي كيكونوا عندنا اكسيتيرا. دونك سيت اوتيل بيرمي دو ريبريزونتي ليتا دافونسمون دو بروجي دو فاسون فيزويل sous la forme d'un diagramme. Grâce à cet outil, vous pouvez visualiser très simplement la date de début et de fin de projet. Donc c'est le même que donc la méthode PERT. Donc toujours donc la méthode PERT ou bien la méthode Gantt. Donc on bien sûr au début ce qu'on appelle les tâches au début. كنديرو فيها لاطاج ديبي عاد كنديرو الكومونس بيان سور ديال دونك لا ميثود ديال لو دياغرام. دونك دوزيام سي سكون ابل لي تاج دو بروجي. دونك الي اوبليجي دو ديتيرميني لي ديفيرون تاج او بيان لا ليست دي تاج. مثلا ملي كي قلنا باغي تصيب واحد باغ اكزومبل لي ماركور، دونك اول حاجه كندير شنو هما لي تاج. خصني نتقدى مثلا نتقدى البلاستيك، خصني نتقدى لونك، خصني نتقدى بزاف الحوايج، يعني خصني نحدد دوك لي ليست دي تاج شنو هما المراحل اللي غادي نتبع باش نقوم بهذاك العمل اكسيتيرا. دونك هادو سو سون دي ليست دي تاج. الوغ دونك دوزيام سكو نابيل لا دوري او بيان لا دات دو ديبي اي دو فان دو تاج. دونك لي اوبليجي دو ديتيرميني لا تاج دو ديبي اي لا تاج دو فان، يعني انت غادي نبدا في الانتاجيه اشمن وقت اكسيتيرا. دونك هادو سو سون دي تاج.
plus la durée prévisionnelle de tâche, donc la durée prévisionnelle, ou bien ce qu'on appelle la tâche, donc la durée plus tard, donc le maximum pour réaliser cette tâche, plus si besoin, le chevelement donc existant entre plusieurs tâches, ou bien tout simplement le lien entre des tâches. مثلا كي قلنا ملي باغي نصيبو واحد باغ اكزومبل لي ماركور، يعني هنا كيكون عندنا واحد لو ترافاي اون شين، دونك كنصيبو مثلا يعني داك لومبالاج بوحدو كيتبعو من بعد منه، يعني داك لا مارك من بعد منه داك لا فورم ديال او بيان القالب ديال الماركور، من بعد منه كنصيبو لونك اكسيتيرا. دونك هنا كيكون عندنا يعني واحد لو ليان انتر هاد دي ديفيرون تاش، دونك يسابيل تو سامبلومون سي Donc, le chevauchement existant entre plusieurs tâches. Alors, s'il existe un chevauchement, donc la durée prévisionnelle de ce dernier. Donc, bien sûr, donc la date plus tard ou bien la date plus tôt. Donc, on a un chevauchement entre plusieurs tâches. اشنا هي المدة الفاصلة بيناتهم وشنا هو يعني المدة يعني لا دوغي ماكسيمال دونك pour exécuter ces tâches. Alors donc on va voir comment construire donc d'un diagramme Gantt. Pour construire un diagramme donc il convient d'effectuer chronologiquement les quatre opérations suivantes. Donc l'établissement d'une liste donc du liste des tâches. Donc اول حاجه كنصيبو واحد لا ليست دي تاش سي لو ميم كو بالنسبه لا دونك لا ميثود بيرت. ديتيرمينياسيون دي تاش انتيريور اي دي تاش سويفونت. دونك كنحددو المراحل البدئيه والمراحل البعديه. مثلا ملي غادي نصيب واحد يعني ديما كنحدد اشنو هي المرحله الاولى، اشنو هي المرحله اللي غادي تجيها من بعد. بوي كونستركسيون دي غرافيك بارسييل. دونك كونستركسيون دي غرافيك بارسييل هو انني كنرسم واحد الغرافيك وكنبدا نصيب بيان سور في هذوك لي يعني كندير قطعه بقطعه حسب لي طاش اي لا دوري. بوي دونك كونستركسيون دو ريزو. دونك ابري بيان سور فينالمون دونك كنديرو يعني الكونستركسيون بيان لو ريزو لي باغين او لو ديغرام غانت. الوغ دونك مي كومون سو ماتيرياليزي لو ديغرام دو غانت. لو ديغرام دو غانت il s'agit tout simplement d'un tableau. Donc, la ligne d'en-tête du tableau permet de matérialiser l'unité de temps de projet. Donc, nous avons un diagramme qui est en l'en-tête. Il y a un film qui est en diagramme de l'en-tête. X qui est en l'en-tête. D'abord, nous avons un fort. Ou qui est en l'en-tête. Tout simplement, nous avons un diagramme le nom des tâches. Il y a un diagramme de la tâche A, B, C, D, etc. Qui est en l'en-tête. Puis, donc, la première colonne. Donc, du diagramme permet d'énumérer toutes les tâches à effectuer. Donc, nisba, يعني, la colonne de l'amoud l'aoul, les kembdoubi, kembdoubi, يعني, d'traq, ou l'ayam, ou l'essoué, j'hal barin, يعني, j'hal n'ayam moudet, donc, moudet l'qiyam, bhadik l'marhala, etc. Pour chaque tâche, il convient d'assigner une barre horizontale, donc, représentant sa date de début ainsi que sa date de fin. Cette barre permet également d'avoir une idée plus précise de la durée prévisionnelle de la tâche. Donc, nous allons suivre la barre. Comme nous allons voir, par exemple, la tâche va être déroulée avec un peu de 4 secondes. Nous allons voir 4 secondes et nous allons voir 5 secondes. Nous allons voir 5 secondes, nous allons voir 5 secondes, etc. Donc, nous allons voir la tâche. Nous allons voir toutes les secondes, on va voir les exercices, etc. Donc, nous allons voir un exemple. Nous allons voir l'exemple. Donc, on va voir en détail يعني, comment établir, bien sûr, le diagramme. Donc, on va voir le diagramme qui est en train de se faire. Il y a la barre, يعني, la première ligne, qui est le nom, يعني, la durée. Ou bien, la première colonne, qui est le nom. Donc, A, B, C, D, etc. Ou le fond, qui est la durée, le mot de Diana. Ou quand on va maintenant la durée A, يعني, la race de Diana, par exemple, 30 دقيقة. Donc, on va من 0 حتى 30 دقيقة. و ب كتبدا عندنا من 40 دقيقه حتى يعني حتى كتسالي ا عاد كتبدا ب دونك كتوصل لنا 120 دقيقه اكسترا. دونك هذا بالنسبه لنا يعني كنحدو به بيان سور بالنسبه للدياغرام دونك غانت. الوغ دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا بالنسبه يعني للدياغرام غانت. دونك في لا سيونس بروشين ان شاء الله او بيان لا فيديو بريسيدون هذاك بروشين ان شاء الله اون فا فوار ان دونك لا سوليسيون دو سو اكزارسيس او بيان لابليكاسيون
دونك غنديروهم ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.